Santos. I got something to say. Ain't no competition, homie, ain't no competition. I forgive him that I'm no matter who the lash. Big out of the bitch, out of the bitch. Big out of the bitch. Ain't no competition, homie, ain't no competition. I forgive him that I'm no matter who the lash. Big out of the bitch, out of the bitch. Big out of the bitch, out of the bitch. ማውራት ቢያሰኘኝ ይህንን ቀርቦ እውነት ቢያጣ ልቤ ፍቅርን ተርቦ በየቦታው አለ የሚኖር ሰውን ተርቦ ቢያስብ ይሻላል ሰው ደግሞ ደጋግሞ በቃ የለም ሲመጣ ሆይ ሆይ ያልክለት ከልብ ጦሩ ሰክቷል ከቦታው ሊያማስልልህ አሳብ ግን አሁን የት ነው ያለኸው ዙሪያ ገባህን ተመልከት ሞት ይዞ መጥቶልሃል መርዝ ለውሶ በወተት ምስክር አያሻኝ ወይም ደግሞ ምሳሌ ስታማኝ ብትከርም በማታውቀው ስለኔ ፊቴ ብታወራ ብሰብረው ያንተና እውነት ቆማ ነጻ ታውጣኝ የማትለው ገጭገጭ ክፋት ጨዋታ የሽ ደግሞ ዝምታ ቢበዛ እሷ እንደ ቀልድ አደግዳጊ ቲፎዞ አበዛ ሚዲያው ሞልቶ ቀልድና ብዙ ፎጋሪ በየትኛውም ቦታ ጠፋ እውነት ተናጋሪ competition homie ain't no competition አሽቼ ብመጣ ምነው መድረኩ ደላሽ ቢገራ ለልብሽ ለልብሽ ቢገራ ለልብሽ ለልብሽ ain't no competition homie ain't no competition አሽቼ ብመጣ ምነው መድረኩ ደላሽ ቢገራ ለልብሽ ለልብሽ ቢገራ ለልብሽ ለልብሽ ተቀምጧል ብለው ያሰቡት መንበሩ አንዴ ዘፈኑና ብለው አጣምረው ቁጭ ያሉ አለማወቁ እንጂ አለመረዳቱ ቢሻል ይሆን ብዬ ነው ከብዛት ጥራቱ አንዱ ለሶስት አራት በሲንግል አራቱ እስቲ ይወዳደሩ በብቃት ከሁለቱ ማን ይሆን ተንታኙ ማን ዝሩን አውጪ ሂፓፕ ሀገርኛ ብሎ አይሆንም ከኔ ውጪ no competition no because you already know look like got me ታውቁት you heard that ከኔ ውጪ ሂፓፕ ሊሆንላቸው አይችልም እና የእነሱ ዘፈን ምርጥ አይደለም እያለ ነው actually it's crazy አይሆንም ከኔ ውጪ no competition on me cause you already know look like you got me pissed off since I came on the show these niggas been tripping and I know them closely they take over the media I be moving slowly I'm the first who dropping crunk music still I'm a big OG I'm Tupac for you I'm a B.I.G still niggas the original yelly link a G ain't no competition homie ain't no competition I should take them that I'm in no matter who the lash big out of the bitch big out of the bitch ain't no competition homie ain't no competition I should take them that I'm in no matter who the lash big out of the bitch big out of the bitch ትልቅ የዚህ ሳንግ ላይ የገባችሁ ኮመንት ላይ ሚስ ያደርጉትን መጻፍ ትችላላችሁ kind of one thing I understand እሱ I think ከቅርብ ጊዜ ካያችሁ የኬንድሪክ እና ድሬክ ቢፍ I think እሱ ጋር little bit coffee አይቻለሁ because and not kind of fully coffee but ideal ከዛ የመጣ ይመስላል not fully just ideal ከዛ ላይ የመጣው especially kind of like that Kendrick የሆነ ላይን ላይ እንደዚህ ብሎ ነበር wait yeah ማየት ትችላላችሁ like that ላይ እና እሱ ነው ራሱ ቢፍ የጀመረው ማለት ነው እና I think በጣም ጥሩ ሳንግ ነው actually ሂፕሆፕ kind of ጥሩ ነው ራሱ የሰማሁበት እና kind of he can be the next best singer, maybe hip-hop rapper. Actually, he's the best. And now they like say Knark. No,